I said, praise the Lord. Dije, gloria a Dios. Amen. Amén. I'm glad to see you today. Estoy alegre de verlos hoy. When I came last year, Cuando vine el año pasado, obviously it was my first time here, obviamente fue mi primera vez en este lugar and I fell in love with y Colombia. me enamoré con Colombia And Bogota is amazing. y me encanta Bogotá. God is moving in Bogota. Dios está moviendo en Bogotá. Amen. Amén. Let me say this to you. Y déjame decirte esto, No plan of the devil ningún plan del enemigo can work against Bogota. puede trabajar en contra de Bogotá. In the name of En el Jesus, nombre de Jesús. the power of the Holy El Ghost poder del Espíritu Santo is flowing through Bogota. fluye a través de Bogotá And we will see y veremos mighty revival gran avivamiento sweeping through the cities of Colombia correr por las ciudades de Colombia before Jesus comes. antes de que Jesús regrese. Our best days Nuestros mejores días are ahead of us, not están behind. delante de nosotros y no detrás. God has a plan Dios tiene un plan to take us higher de llevarnos a más alto than we've ever been before. de lo que hemos estado en algún momento de nuestras Can you vidas. say amen? Pueden decir amén. And when I came last year, Y cuando vine el año pasado, I felt just like family. me sentía como en mi familia. And I want to say thank God Y quiero decir gracias a Dios for everything that's happening at this ministry. por todo lo que pasa en este ministerio. It's absolutely amazing Es increíble what the Lord is doing lo que Dios está haciendo through this church a través de esta iglesia and the family of churches. y la familia de iglesias. I expect big things Yo espero cosas grandes in en 2024 el 2024 in Jesus' en el name. nombre de Jesús. And when I came last year, Y cuando vine el año pasado, it was my first time fue mi primera vez seeing Pastor Joel ver a Pastor Joel since we were in Bible school. desde que estábamos en la escuela bíblica. And I was so Y happy estaba tan feliz to see all the amazing things de ver todas las cosas asombrosas that God is doing through His que ministry. Dios está haciendo a través de su ministerio. His churches are exploding Sus iglesias están explotando by the power of the Holy por el Spirit. poder del Espíritu Santo. And I'm going to tell you Y something. te voy a decir algo. That's not going to be something unique to Him only. Eso no solo le va a pasar a él. America shall be saved En los Estados Unidos será salvo. in the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Colombia shall be saved Colombia será in salva. the name of En el Jesus. nombre de Jesús. I can see Yo puedo ver large churches iglesias grandes springing up all over Colombia. saliendo en todo Colombia. Not just any kind of churches. No solo cualquier iglesia. Holy Ghost churches Iglesias del Espíritu Santo. with signs, wonders, and Con miracles. señales, milagros y prodigios. People coming to Jesus. Personas viniendo a Jesús. Lives being turned around. Vidas siendo cambiadas. God is using you Dios te está usando a ti before Jesus comes. antes de que Jesús venga. And we're going to see a move of the Y Holy vamos a ver Ghost. un mover del Espíritu In the name Santo. of Jesus. En el nombre de Jesús. If you believe it, shout Si amen. lo que crees, grita amén. A loud amen. Un amén más fuerte. Amen. I want you to look with me at 2 Kings Vamos a Segunda de Reyes, chapter 7. capítulo 7. I have something I want to put in your spirit this morning. Hay algo que quiero poner en tu espíritu en esta mañana. We welcome everybody watching online Y le damos la bienvenida a todos los que nos ven en línea from around the world. alrededor del mundo. Set your faith. Pon tu fe. Prepare yourself. Prepárate. God has something for you. Dios tiene algo para ti. The power of the Holy El Ghost poder del Espíritu Santo is not locked in a room. no está encerrado en un cuarto. The Bible says La Biblia dice, the Word of la God palabra de Dios is not bound. no está atada. No, God's Word moves No, quickly, la palabra de Dios se mueve rápidamente. very quickly. Muy rápido. Psalm 147 Salmo 147, and verse 15. versículo 7. The Bible says God sends His command La Biblia dice que Dios envía su orden, To su the earth. palabra a la tierra and His Word runs swiftly. y su palabra corre rápidamente. Amen. Amén. Psalm 147 Salmo 147, verse 15. versículo 15. God sends His command to the earth Envía su orden a la tierra and His Word runs y quickly. su palabra corre rápida, velozmente. It's running quickly in your life. Corre velozmente en tu vida. In Jesus' En el name. nombre de Jesús. It won't take many years No tomará muchos años for God to bring His Word to para que Dios pass. traiga su palabra a tu vida. It's happening quickly Sucede rápido by the power of the por Holy el poder Ghost. del Espíritu Santo. In Jesus' En el name. nombre de Jesús. You may have been dealing with
with something Tal vez has estado lidiando con algo that's been going on for many que ha years. estado pasando, sucediendo por muchos años. I have good news for Pero you. tengo buenas noticias para ti. It doesn't take God the same amount of time No le toma a Dios el mismo lapso de tiempo that the problem has been happening que a comparación del problema to bring you out of the para problem. sacarte de este problema. Maybe you've struggled for 20 years. Tal vez has luchado por 20 años. It doesn't take God 20 No le years toma a Dios 20 to años bring you out of that para problem. sacarte del problema. God moves quickly. Dios se mueve rápido. That's why the psalmist said, Por eso el salmista decía, better is one day mejor es un día in your courts en tu casa than 1,000 que 1000 days años fuera de ella. anywhere En else. cualquier otro lugar. God does more in one day Dios hace más en un día than men can do in que 1,000 los days. hombres pueden hacer en 1000 días. God can do more in one Puede day hacer más en un día than a doctor can do in 1,000 days. que un doctor puede hacer en 1000 días. God can do more in one day Dios puede hacer más en un día than an attorney can do in 1,000 days. que un abogado puede hacer en 1000 días. As Pastor Joel preached last night, Como lo predicó Pastor Joe anoche, the favor of el God favor de Dios carries power carga poder to turn your situation para around. cambiar tu situación. I tell you, get ready. Alístate. The best is yet to Lo come. mejor está a punto de In venir. Jesus' En name. el nombre de Jesús. Amen. Amén. 2 Kings chapter 7. Segunda de Reyes 7. Let me tell you this. Déjame decirte esto. As a child of God, Como hijo de Dios, we are not permitted no se nos permite to doubt God's word. dudar la palabra de Dios. Let me say it again. Lo voy a decir otra vez. As a child of God, Como hijo de Dios, we are not permitted no se nos permite to doubt God's word. dudar la palabra de Dios. As Smith Wigglesworth said, Como Smith Wigglesworth dijo, if God said it, si Dios lo dijo, I believe it. yo lo creo That settles it. y eso es y con eso basta. It is done. Está terminado. 2 Kings chapter 7. Segunda de Reyes capítulo 7. You know this story very well. Conocen esta historia muy bien. There's been a problem in the land, Ha habido un problema en la tierra. a famine. Hay un hambre, una hambruna. People are so hungry Personas están tan hambrientas that some people are eating their own children. que algunas personas están comiendo a sus propios hijos They're paying large amounts of y money están pagando grandes sumas de dinero to buy the head of a donkey, para comprar la cabeza de un burro a cup of bird dung. o un vaso lleno de popó de pájaro. That's how hungry they are. Así de esa manera, de esa magnitud tenían hambre. It looks hopeless, Parecía faltos de esperanza, like there's no way out. como si no hubiera una salida. There's an army outside their gates Y hay un ejército afuera de las puertas that's keeping anything from coming in. que está impidiendo que cosas entren a ese lugar. No food can come in. Ningún tipo de comida puede entrar. No help can come in. Ningún tipo de ayuda puede entrar. They have an enemy Y tienen un enemigo opposing their country. oponiendo su país. But God had a word. Pero Dios tenía una palabra. God had a word. Dios tenía una palabra. And the prophet began to speak. Y el profeta comenzó a hablar. And Elisha said, Y Eliseo dijo, hear the word of the Lord. escucha la palabra del Señor. Thus says the Lord, Así dice el Señor. tomorrow Mañana, about this a time. esta hora, Let me just back up. voy a retroceder. He said, hear the word of the Lord. Dice, escucha la palabra de Dios. The most important thing you can hear La cosa más importante que puedas escuchar is the word of the Lord. es la palabra del Señor. In the day we En live, el día en el cual vivimos, there's many things to hear. hay muchas cosas que escuchamos. You can hear what they're saying on the news. Puedes escuchar las noticias, You can hear what they're saying at your job. lo que dicen en tu trabajo, You can hear what they're saying on social lo que media. dicen en redes, You can hear what they're saying in the culture. lo que dicen en la cultura. And if you listen to those Y things, si escuchas esas cosas, you will miss the word of the Lord. te perderás de la palabra de Dios. Because God's not saying Porque Dios no está diciendo what they're saying on the lo que news. están diciendo en las noticias. God's not saying Dios no está what diciendo they're saying at your lo job. que están diciendo en tu God's trabajo. not saying No está diciendo what's on social lo que media. está en redes sociales, Unless you wrote it. a no ser que tú lo hayas escrito. God has a different Pero word. Dios tiene una palabra diferente. God's word La palabra de Dios is bringing us to nos victory. está trayendo a victoria. God's word La palabra de Dios is bringing us to nos breakthrough. está trayendo a rompimiento. I refuse to hear Yo rehúso
usar anything else cualquier otra cosa, but the word of the Lord. pero solamente la palabra de Dios. Especially Especialmente when the words of men cuando las palabras de los hombres contradict contradicen the word of the la Lord. palabra de Dios. Let God be true Que Dios diga la verdad and every man a liar. y que todos los hombres sean mentirosos. Probably the most important verse El versículo más importante in the whole Bible en toda la Biblia is found in the book of Numbers, está en el libro de Números, chapter 23. capítulo 23. God is not a man Dios no es un hombre that he should lie, que pueda mentir, or a son of man o un hijo de hombre that he has to change his que se word. pueda arrepentir. Has he not said it? Él no lo ha dicho And will he not do it? y no lo hará. Has he not spoken? ¿Será que no lo ha hablado And will he not bring it to pass? y no hará que suceda? If God said it, Si Dios lo dijo, it's coming to pass. sucederá. If God said it, Si Dios lo dijo, it's coming to va a pass. pasar. If God said Si it, Dios lo dijo, it's coming to va a pass. pasar. If God Si said it, Él lo dijo, it's coming to pass. va a pasar. Do you believe it ¿Lo today? crees en esta mañana? And the prophet said, hear Y el profeta dijo, escucha the word of the Lord. el mensaje del Señor. Thus says the Lord, Esto dice el Señor. tomorrow, Mañana, how quickly can God work? ¿qué tan rápido puede trabajar Dios? What can God do in 24 ¿Qué puede hours? hacer Dios en 24 horas? God can turn it around Le puede dar la vuelta in 24 en hours. 24 horas. Hallelujah. Aleluya. God can turn it around Dios le puede dar la vuelta in 24 en hours. 24 horas. One time, Una vez, my father was preaching a revival, mi padre estaba predicando en un avivamiento and one of the women who was attending, y una de las mujeres que estaba atendiendo she had a husband who would beat her. estaba ahí, su esposo le pegaba He didn't want her going to church. y él no quería que ella se fuera para la iglesia. He was angry that she was faithful. Estaba enojado que ella fuera fiel a la He iglesia would get drunk y se emborrachaba and beat his wife. y le pegaba a su esposa. And during that revival, Y durante ese avivamiento he did it again. lo hizo otra vez. And she had had enough Y ella ya había tenido, estaba cansada, harta de eso, of living that way. de vivir de esa manera. So that night during the revival, Así que esa noche durante el avivamiento, when her husband began to beat her, cuando su esposo comenzó a pegarle, she grabbed a pair of scissors from the counter ella cogió unas tijeras and she stabbed him in the chest and in the stomach y le clavó las tijeras en el pecho y en el estómago. multiple times. Muchas veces, Chest and stomach. en el pecho y en el estómago. The reason my father knew this, La razón por la cual mi papá sabía esto, when the police came, cuando la policía vino, they arrested her at her house. la arrestaron en su casa The ambulance took her husband to the y hospital. la ambulancia se llevó al esposo a la clínica, al hospital. But the policeman who arrested her, Pero los policías que la arrestaron he also attended the church. también iba a la iglesia. So instead of taking her straight to jail, Entonces, en vez de llevarla a la cárcel, he stopped at the church first. paró en la iglesia primero. He was standing in the back with the woman. Y estaba atrás con la mujer There was blood on her clothes. y tenía sangre en su ropa. And he wanted my father to come back Y él quería que mi papá viniera and to pray for the y woman orara por la mujer before he took her to jail. antes de llevarla a la cárcel. And he told the story Y le contó la historia of what she'd just de done. lo que ella acababa de hacer. My father prayed for the woman, Y mi padre oró por esa mujer, prayed for her husband, oró por su esposo. and then after he prayed, Y después de orar, they took her to jail. se la llevaron a la cárcel. But when the ambulance arrived at the Pero hospital, cuando la ambulancia llegó a la clínica, they brought the man into the hospital room. metieron a este hombre a cuidados His intensivos. t-shirt was soaked with blood. Su camiseta estaba llena de sangre. There was puncture marks through the t-shirt Habían huecos en la camiseta where she had stabbed the scissors donde le into him. había clavado esas tijeras. And when the doctors cut his Y shirt cuando off, los doctores cortaron esa camiseta, there were no punctures in his body. no había ningún hueco en su cuerpo. They couldn't find out why he was bleeding. No podían averiguar la razón por la cual estaba There was sangrando, nowhere for the blood to come out. porque no habían huecos de donde pudiera salir la sangre. And because there were no stab Y wounds, por causa de que no hubo huecos, he said, I'm not going to él charge dijo, my wife. yo no le voy a colocar Press cargos en charges. contra de mi esposa.
And she got out of jail. Y ella salió de la cárcel. And the next night, Y la siguiente noche, husband and wife esposo y esposa came to church, vinieron a la iglesia, came to the altar, vinieron al altar, gave their hearts to entregaron Jesus, su corazón a Jesús, dedicated their lives to dedicaron God. sus vidas a Jesús. What can God do ¿Qué puede hacer in Dios 24 en hours? 24 horas? How quickly can God ¿Qué tan work? rápido puede trabajar Dios? God's word moves La swiftly. palabra de Dios se mueve rápido. It's moving swiftly for Se you. mueve rápido para ti. In the name of En Jesus el nombre de Christ. Jesús. Say this with me. Y esto conmigo. My story Mi historia is changing está cambiando by God's power. por el poder de Dios. Say it again. My Dilo otra story vez, mi historia is changing está cambiando by God's power. por la palabra de Dios. Now change one word. Ahora cambia una palabra. My story Mi historia is changing está cambiando by God's word. por la palabra de Dios. If you believe it, shout Si amen. lo crees, grita amén en esta mañana. Elisha said, Eliseo dijo, hear the word of the Lord. escucha el mensaje. Tomorrow about this time, Mañana a esta hora, a small amount of flour un poco de harina shall be sold for a shekel. será vendido por una pieza de plata. A small amount of barley Un poco de cebada for a shekel costará una pieza de plata at the gate of Samaria. en la puerta de Samaria. Then Luego, the captain, el capitán, the king's right-hand man, en la mano derecha del rey, spoke up habló with a spirit of doubt con un espíritu de duda and unbelief. y incredulidad. He said, oh, if God opened the windows of heaven, Y dijo, si Dios abriera las ventanas del cielo, could this thing really happen? ¿será que esto podría suceder? Yes, Sí, that's the point. ese es el punto. If God begins to move, Si Dios comienza a moverse, all things are possible. todo es posible. All things are Todo possible. es posible. All things are Todo es possible posible. to the one who believes. Aquel que cree, Could this thing really happen? ¿será que esto podría pasar? He looked very dignified. Se vio muy dignificado, digno. He held a high position. Él tenía una posición alta. The king El rey received advice recibió consejo from this man. de este hombre. He had the ear of the king. Tenía el oído del rey. He looked very important. Se veía muy importante. But it doesn't matter Pero no importa how important someone qué looks tan importante nos veamos in the natural. en lo natural. Doesn't matter what degree they No have. importa qué título tengamos. Doesn't matter how much No education. importa cuánta educación. Doesn't matter what position No they hold. importa qué posición. If what they say Si lo que dice contradicts God's word, contradice la palabra de Dios, they're speaking like a fool. están hablando como un necio. You can't contradict No God's puedes word. contradecir la palabra de Dios. God's word is above La all. palabra de Dios está por encima. God's word is above all. Está por encima. There's a difference Hay una diferencia between facts entre hechos and truth. y verdad. Facts can change, Los hechos pueden cambiar, but the truth remains the same. pero la palabra siempre será la misma. We're not denying the facts. No estamos negando los hechos. You might have gotten a bad report. Tal vez recibiste un mal reporte, Faith does not say, pero la fe no dice, it's not there, it's not there. "Ah, no It's está not. ahí, no está ahí, no está ahí. No. No, Faith la fe declares declara, it's changing está cambiando in the name of en el Jesus. nombre de Jesús. As my father has preached Como mi papá ha predicado for many years, por muchos años, faith fe does not ignore the facts. no ignora los hechos. Faith Fe does not ignore reality. no ignora realidades. Faith deals with reality. La fe lucha en contra de esas realidades. When you have faith, Cuando tienes fe, it looks at the mountain. ve a la montaña It doesn't say the mountain's not y there. no le dice la montaña no está ahí. It said the mountain is now moving. Dice la montaña ahora se está moviendo. In the name of En Jesus el Christ. nombre de Jesucristo. The word of God La palabra de Dios is the highest force es la fuerza mayor in the entire en universe. todo el universo. The psalmist said, El salmista dijo, Psalm 138, Salmo 138, verse number 2, versículo 2. God, Dios, you have magnified has magnificado your word tu palabra above your name. sobre, por encima de tu nombre. He has magnified. Ha magnificado, Magnified. magnificó. One translation says, Una traducción dice, exalted. exaltó.
your word su palabra above your name. sobre su nombre. God's word La palabra de Dios is higher está más alta than any other thing que cualquier otra cosa in all the en universe. todo el universo. God's word is the truth. La palabra de Dios es verdad Every negative fact y cada hecho negativo has to change tiene que cambiar when it comes in contact cuando entra en contacto with God's holy word. con la palabra santa de Dios. God's word La palabra de Dios carries power carga poder to perform. para hacer. Can you shout amen? Pueden gritar amén. I have a friend Tengo un amigo who pastors in Georgia, que pastoreó en Georgia, que in the pastorea United en Georgia, States. In the United States. en los Estados Unidos, And they told him, y le dijeron, you have stage 4 cancer. tienen cáncer en el 4º grado, You're going to die. te vas a morir, You'll not be able to pastor. no vas a poder pastorear. They sent him home to die. Le enviaron a su casa para que se muriera. There comes a time Y llega un momento where men can't do anything for donde you. los hombres ya no pueden hacer nada. No human can help you. Ningún ser humano puede ayudarte. That's why it's foolish Por eso es de necios to put your faith colocar tu fe and your trust y tu confianza in the ability of en la humanity. habilidad de la humanidad. In fact, De hecho, when you trust in men cuando confías en hombres rather than God, en vez de Dios, the Bible la says Biblia dice, it brings a curse trae una maldición on your life. sobre tu vida. Jeremiah Jeremías, chapter 17, capítulo 17, verse number 5. versículo 5. The Bible says, La Biblia dice, cursed is the man maldito es el hombre who puts his trust que coloca su confianza in humans en los seres humanos rather than God, en vez de Dios. and in doing so Y en hacer eso, turns his back on God. le da su espalda a Dios. You can't trust in men No puedes confiar en los hombres and trust in y God confiar en Dios at the same al time. mismo tiempo. There's a mighty man of God, Hay un gran hombre de Dios pastors the largest church in the world. que pastorea la iglesia más grande en el mundo. He's over in Nigeria, Está en Nigeria. and the Lord asked him one time. Y el Señor le preguntó en una ocasión. He was outside walking around the compound, Estaba afuera caminando por la iglesia, praying through the night. orando toda la noche. And the Lord said, my son, Y el Señor le dijo, mi hijo, can you make one of your eyes look up while the ¿Será- other one looks down? ¿será que puedes hacer que un ojo mira arriba y el otro abajo al mismo tiempo? He said, I tried it. Y él dijo, lo intenté, I couldn't do it. pero no pude hacerlo. And the Lord said, Y el Señor le dijo, in the same de way, la misma manera, don't ever tell people nunca le digas a las personas that you're looking unto me que estás mirándome a mí when you're really looking cuando unto men. realmente estás buscando a los hombres. You can't put your faith in God No puedes colocar tu fe en and Dios put your faith in men y la fe en los at hombres the same al time. mismo tiempo. Men cannot do for me Los hombres no pueden what hacer God can do for me. lo que Dios puede hacer para mí. Men can't help Los me hombres no me pueden like ayudar, God can help pero me. Dios sí me puede He's ayudar. my only trust. Él es mi confianza. My faith is in Him. Mi fe está en Él. There are people Hay personas who would make fun of que us se burlarán de nosotros for believing in a prayer cloth. por creer en orar por un manto, por un paño. Acts chapter 19, Pero Hechos capítulo 19, handkerchiefs and aprons los paños y los mantos were taken from Paul's body fueron quitados del cuerpo de Pablo and laid upon the sick y fueron puestos sobre los enfermos and the demon possessed. y los endemoniados. And when those Y cloths cuando esos paños touched the sick, tocaban al enfermo, they were healed. fueron sanados. When they touched the demon Cuando possessed, tocaron al endemoniado, the demons had to go. los demonios tenían que huir. The anointing got in the cloth. La unción se metió en el paño. We call that a prayer cloth. Llamamos eso un paño de oración. There's people that make fun of us Y hay personas que se burlan because we believe in a prayer cloth. porque creemos en un paño de oración. These are the same people Pero son esas mismas personas that put their faith que colocan su fe in a little mask made in China. en una máscara hecha en China. They have faith in that cloth Tienen fe en ese manto, en ese paño, to keep them from a disease. para que no les entre ninguna enfermedad. But they don't believe in a prayer Pero cloth. no creen en un paño, They don't believe what the Bible no says. creen lo que la Biblia They dice, don't believe in the power of the no Holy creen en el Ghost. poder del Espíritu Santo. I don't put more faith Yo no coloco más fe in what a doctor en says lo que un doctor dice than what Jesus que en lo said. que Jesús ha dicho. I don't put more faith Yo no pongo más fe in what the government en lo said que el gobierno dice
than what Jesus en said. lo que Jesús ya If dijo. God said it, Si Él lo dijo, I believe it. yo lo creo. That's the end. Ahí termina. Amen. Amén. And the Bible says, Y la Biblia dice, the captain said, could this really happen? el capitán dijo, ¿será que esto sí puede Can pasar? God really do it? ¿Será que Dios sí lo puede hacer? Spirit of doubt, Es un espíritu de spirit of duda, unbelief. espíritu de incredulidad. There are people who attend church like that. Hay personas que vienen a la iglesia así, They'll hear us preach. que nos escuchan predicar. God's going to turn it around. Dios le va a dar la vuelta. God's going to bless your family. Dios va a bendecir tu familia. And they'll think in their head, Y piensan en sus cabezas. oh, he's just talking. Él solo está diciendo por decir. You can't change what happens in Uno no life. puede cambiar lo que pasa en la vida. Life takes place as it will. La vida pasa como tiene que pasar. You just have to learn to live with what Solo tienes happens. que aprender a vivir con ella. The reason they think that way La razón por la cual piensan de esa manera is because they don't truly believe es porque no creen realmente in the supernatural power of en el God. poder sobrenatural de Dios. That's not who we are. Nosotros no somos ellos. We're Holy Ghost people. Somos personas del Espíritu. We're spirit-filled people. Estamos llenos del Espíritu. We believe in God's word. Creemos en la palabra de Dios. I'm looking at a group of people Estoy mirando un grupo de that are going personas to have their breakthroughs. que van a tener sus They're rompimientos. going to have their miracles Tendrán sus in milagros the name of Jesus en el Christ. nombre de Jesús. If you believe that with Si lo me, crees conmigo, lift a shout of praise. grita en esta mañana. Could this be? ¿Será que esto puede pasar? Look what Elisha said. Mira lo que Eliseo dijo. He said, you'll see it Dijo, lo verás with your own con eyes, tus ojos, but you'll not eat any of it. pero no comerás nada de ello. You'll see it happen, Lo verás, but you'll not experience it. pero no comerás, no lo experimentarás. I want to get this thought in your heart today. Yo quiero que esto entre a tu corazón en esta mañana. When someone doubts God's word, Cuando alguien duda la palabra de Dios, it doesn't stop God's word from working. no detiene o no para la palabra de It Dios. just stops God's word from working for them. Solo que detiene la palabra de Dios para que funcione para ellos. If God said it, Si Dios lo dijo, He's going to do it. Él lo hará. If He spoke it, Si Él lo habló, He's going to bring it to Él pass. hará que suceda. We just have to decide, Solo tenemos que decidir which group of people am I qué going to be grupo de in? personas vamos a ser. Those who doubt Aquellos que dudan, and don't experience no it, experimentan, or those who believe o aquellos que creen and receive the y promise. reciben la promesa. I'm going to receive the Yo voy a promise. recibir la I'm going to promesa. receive the Yo voy a promise. recibir la You're going to promesa. receive the Tú la promise. recibirás. You're going to receive the Tú la promise. recibirás. If you believe it, say Si lo crees, yes. grita sí. You'll see it, Lo verás, but you won't experience it. pero no lo experimentarás. The most foolish thing a person can do La cosa más necia que alguien puede hacer is to doubt God's word. es dudar la palabra de Dios. Woo! I believe this over everything. Yo creo esto por encima de cualquier cosa. Everything. Cualquier cosa. Amen. Amén. You'll see it, Lo verás, you won't experience it. pero no lo experimentarás. I'll give you an example. Te voy a dar un ejemplo. Jesus Jesús is the Word made flesh es la palabra hecha carne who dwelt among us, que vivió entre nosotros, full of grace and truth. lleno de gracia y de verdad. He was a miracle worker Fue alguien que hacía milagros during his ministry on the durante su earth. ministerio en la tierra He's still a miracle worker y today. todavía hace milagros hoy. He went back to his own hometown Y regresó a su casa because he wanted porque él quería to do miracles among them. hacer milagros entre ellos. Mark chapter 6 Marcos capítulo 6 says that when he came into the town, dice que cuando él entró a el pueblo, they said, "Isn't this Jesus, dijeron, este no es Jesús, the carpenter's son? el hijo del carpintero. We know who he is. Sabemos quién es, We know his story. sabemos su historia. We don't even know if Joseph was really his dad." Ni siquiera sabemos si José era su papá real. The rumors are Los rumores son his mom was pregnant que su mamá estaba embarazada before Joseph, antes de José and they looked at y him lo miraron as just a natural man. como un hombre natural. They did not see him No lo vieron as the miracle worker, como aquel que hacía milagros, as the Messiah. como el Mesías. So the Bible Así says que la Biblia dice that in his own que hometown en su tierra natal he could do no mighty no works, pudo hacer ningún milagro, no mighty works, ningún milagro, except excepto he laid his hands impuso sus manos on a few sick people sobre unos pocos enfermos and healed them. y los sanó. Now watch, he said, Ahora mira, él dijo,
I can't believe yo no puedo creer their doubt. su duda. The Bible says he marveled La Biblia dice que él se maravilló at their unbelief. en su falta de creer. The only reason La única razón they couldn't receive no pudieron recibir is because they doubted the es word. porque dudaron la palabra. But did it stop the word from working? Pero eso detuvo que la palabra de Dios actuara. No. No, Because there were still people porque todavía habían that were personas in the crowd que estaban en la who multitud said, I believe the word. que dijeron, yo creo la I palabra, believe the word. yo creo la I palabra, believe the yo word. creo la palabra. So Así Jesus, que Jesús with laser accuracy, con precisión exacta located each person localizó a cada persona in a sea of unbelief. en un mar de incredulidad. He found every point of faith Encontró cada punto de fe, that God's word works, que la palabra de Dios funciona, even if it's not working for aún si no everybody. está funcionando para It todos, still works. todavía funciona. God's just looking for Él people solo está buscando personas that will believe His que word. crean su palabra. Everybody on your job may not get it. Tal vez en tu trabajo no lo reciban, Everybody in your city may not o tal receive vez it. en tu ciudad no lo vean, But if everybody else doubts, pero si el resto duda, you can still tú receive. todavía lo puedes God's recibir. locating you. Dios está localizando, God's locating te you. está localizando, God's te locating you. está localizando. He knows where you Él are. sabe dónde estás, He knows where you live. sabe dónde vives, He'll bring you a blessing te traerá una that bendición nobody can que understand. nadie podrá entender. People will be amazed Personas se when asombrarán they see what God's cuando about to verán lo do. que Dios está a punto de hacer. Get ready Alístate for your breakthrough, por tu rompimiento. Get ready Alístate for your por tu miracle. milagro. Get ready Alístate for a turnaround. por un Shout te dará la vuelta. yes. Grita amén. Woo! Woo! I don't have a spirit of doubt. Yo no tengo un espíritu de duda. We don't have a spirit of No doubt. tenemos un espíritu de duda. We've got a spirit of faith. Tenemos un espíritu de fe. We got a spirit of Tenemos faith. un espíritu de We've got a fe. spirit of faith. Tenemos un espíritu de We've got fe. a spirit of Tenemos faith. un espíritu de fe. Amen. Amén. He said, you'll see it, Él dijo, lo verás, but you'll not experience pero it. no lo experimentarás. And then you know the story. Y conocen la historia. There were lepers Habían leprosos sitting outside the gates. sentando a las afueras de las puertas. They said, why should we keep sitting here Dijeron, ¿por qué tenemos que seguir sentados acá until we die? hasta que muramos? If we go back in the city, Si entramos una vez más a la ciudad, we're going to die. vamos a morir. If we go over to the enemy army, Si vamos al ejército enemigo, we may die there too. tal vez moriremos ahí también. But maybe they'll spare us. Pero tal vez nos salvarán la vida. So they got up Así que se levantaron and they went over to the camp of the y army. fueron al campo enemigo. And when they got there, Y cuando llegaron ahí, the army was already el gone. ejército ya se había ido. For the Lord Porque el Señor had caused them to hear a sound, había causado que escucharan algo. and that sound Y ese scared them so much sonido los asustó tanto that they retreated and que left. se retiraron y se fueron. And they left so Y quickly se fueron tan rápido that they left all of their things que behind. dejaron todas sus cosas ahí. All their food, Toda la comida, all their resources, todos los recursos, all their armor, todo el armamento, all their weapons, sus armas, and they ran. y corrieron. The word of La God palabra de Dios causes the enemy causa que el to enemigo run from your life. corra de tu vida. I declare to you, Yo declaro from this day, desde este día, God's word la palabra causes your enemy causa que tus to run enemigos from you corran de ti. in the name of En el Jesus nombre de Christ. Jesús. And they went into the camp Y fueron al campamento and they saw all of the good things y vieron todas las cosas buenas and they started to enjoy it. y comenzaron a disfrutar. And they said, we can't keep it to Y ourselves. dijeron, no podemos quedarnos con esto solo nosotros. Let's go back and tell them what we found. Regresemos a contarles qué hemos encontrado. And they went back to Y Samaria regresaron a Samaria and they told them what they found. y le dijeron lo que habían encontrado. And if you go look with me at verse number 15, Versículo 15.
The Bible says, well, let's go to 16. Vamos a ir al 16. After the army had gone, Entonces la gente de Samaria salió corriendo. after the lepers reported what happened, Después de que los leprosos habían reportado lo que había sucedido, then the people went out luego el pueblo salió and plundered the camp of the y Assyrians. saqueó el campamento de los arameos. So a small amount of flour Así que un poco de harina was sold for a shekel, fue vendida por una pieza de plata, a small amount of barley una porción de cebada was sold for a shekel, fue vendida por una pieza de plata, according to the word de of the acuerdo Lord. a la palabra de Dios. According to the word of the Acuerdo a la Lord. palabra de Dios. According to the De word. acuerdo a la palabra de Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Now, Ahora, the king had appointed the captain, el rey asignó al funcionario on whose hand he leaned, de la cual su mano reposaba, and gave him charge of the gate. y le dio autoridad sobre la puerta. And the people trampled him at the gate, Dice, pero salieron corriendo y lo atropellaron y so lo that he pisotearon. died. Así que el hombre murió. As the man of God said Así como dijo el hombre de Dios when the king came down to cuando el him. rey vino a él. Notice what happened. Nota lo que pasó. The captain had to stand at the gate. El capitán tenía que estar en la puerta. All the food was already ready to be brought. Toda la comida estaba a punto de entrar. All the things that were previously unavailable Todo lo que no estaba disponible were now available. ahora estaba disponible. By this time tomorrow. Dice, a esta hora mañana, And he was standing there, y estaba parado ahí, could see the food, podía ver la comida, could see the resources. podía ver los recursos. People were waiting outside the gate Personas estaban esperando en la puerta to rush in and get their blessing. para entrar a coger su bendición. They believed God's word. Creyeron la palabra de Dios, But the one that stood at the gate, pero aquel que estaba en la who puerta, did not believe que no God, creyó a Dios, he saw the blessing, vio la but he bendición, couldn't have the pero blessing. no podía recibirla. So that when he opened the gate, Cuando abrió la puerta, they ran over him lo atropellaron and he laid dead on the y ground. murió en el piso. I refuse to be on the outside, Yo rehúso estar afuera, looking inside, mirando adentro, while everybody else is getting mientras blessed. todos están siendo bendecidos. And I'm wondering why Y I'm yo me not estoy blessed. preguntando por qué no estoy siendo bendecido. I refuse to doubt. Yo rehúso dudar. Whenever God's moving, Cuando Dios se mueve, I'm going to be right in the middle voy a estar en medio of what God's de doing. lo que Dios está haciendo. If he's moving over Si se there, mueve allá, I'm not staying yo here. no me quedo I'm acá. going where God's Voy a speaking. donde Dios está I'm hablando. going where God's Voy moving. a donde Él se If mueve. he's moving over Si se there, mueve allá, I'll leave where I am. yo me voy donde estoy. It might be inconvenient. Tal vez no sea conveniente. This is one of the things Esa es una de las cosas that holds revival back. que detiene el avivamiento. This is one of the reasons Esa es una de las razones people don't experience revival. por las cuales las personas no experimentan It's too avivamiento. inconvenient. Porque es por conveniencia. What do you mean they have 3 services a day? ¿Cómo así que tienen 3 servicios al día? I can't go to 3 Yo services no a puedo ir day. a 3 servicios al día. It's too many Son services. demasiados servicios. What do you mean there's service every night? ¿Cómo así que hay servicio todas las noches? I'm too busy. Estoy muy ocupado. People have gotten too busy Personas se han ocupado demasiado for a move of por un God. mover de Dios. They've gotten too busy Se han ocupado for the demasiado power of the Holy Ghost. por el poder del Espíritu Santo. So they go do their busy Así work, que van a hacer sus cosas de ocupados and then when they need a y miracle, cuando necesitan un milagro they have to depend on a man tienen que depender en un hombre because they thought it was more important porque pensaron que era más to keep importante their schedule mantener su horario than to get into God's que presence. meterse en la presencia de Dios. My schedule Mi horario is not as important no es tan as importante God's schedule. como el horario de If Dios. God is moving, Si Dios se mueve, I want to be where God's yo quiero moving. estar ahí. I'm going to be in the middle Yo estaré en medio of the blessings de of la heaven. bendición del cielo. You're not going to miss your blessing. No vas a perder tu bendición. Your house will not be empty. Tu casa no la perderá. Your family will not be Tu empty. familia no la Your perderá. children will not Tus be hijos empty. no la perderán. Blessings from heaven Bendiciones del are cielo flowing to you today. fluyen a tu vida hoy. In Jesus' En el name. nombre de Jesús. In Jesus' En el name. nombre de Jesús. Amen. Amén. I refuse to doubt Yo rehúso dudar the word of God. la palabra de Dios. I refuse to doubt Yo rehúso dudar the word of God. la palabra de Dios. I refuse to Yo doubt rehúso dudar the word of la God. palabra de Dios. If God said it, Si Él lo dijo, he's going to do it. Él lo hará. If he spoke it, Si Él lo habló, he's going to bring it to pass. sucederá.
There's people here today, Hay personas aquí hoy you have a word que tienes una palabra that's been spoken over your life. que se te ha hablado a tu vida. You've got a word Tienes una palabra that's been spoken over your ministry. que ha sido hablada sobre tu ministerio. You've got a word Tienes una palabra that's been spoken over your business. que ha sido hablada sobre tu negocio. It's coming to pass in Jesus' Va a name. suceder en el nombre de Jesús. Don't stop holding on No sigas aferrándote to the word that was spoken. a la palabra que ha sido hablada. Don't stop holding on No pares de agarrarte de ahí. to the supernatural word of A God. la palabra sobrenatural de Dios. God's word La palabra de Dios carries carga power poder to perform. para poderla poner por obra. Power Poder to perform. para hacer. Have you ever seen a race car? ¿Han visto alguna vez un carro de carreras? They are performance vehicles. Son vehículos de alto rendimiento. Have you ever seen high-end sports cars? ¿Alguien ha visto carros de alta gama? Performance vehicles. Carros de alto rendimiento. They are built Son construidos to go fast. para ir rápido. Watch. Mira esto. They're built Están construidos to move with momentum. para moverse con momentum. Even the way the body of the car is built, Aún como está construido el cuerpo de ese carro, very aerodynamic, tiene mucho dinamismo, so that even the wind can't stop the que momentum. aún el viento no pueda detenerlo. They're built that way for a Están reason. construidos de esa manera con un propósito. Some of those vehicles, Algunos de esos vehículos, I don't know what it is in kilometers, no sé qué es en kilómetros, in miles per hour, pero en millas por hora 220 miles per hour. son como 400 kilómetros por hora. Fast. Muy rápido. But Pero you could have that car in your driveway, puedes tener ese carro en tu garaje, but if there's no gas in the tank, pero si no hay gasolina en el tanque, it's not going anywhere. no va a ningún lugar. It has all the potential Tiene todo el potencial in the world en el mundo to go faster than para ir anyone, más rápido que cualquier otro carro, to cut through the wind. para cortar por el viento. Unbelievable momentum. Un momentum increíble. But if there's no gas in Pero the si no hay tank, gasolina en el tanque, it stays where it se is. queda donde está. Every believer Cada creyente is built for speed, está construido para tener Every velocidad. believer Cada creyente is built to move. está construido para moverse. Every believer Cada creyente is built está for construido God's momentum. para el momentum de Dios. But if there's no gas in the Pero si no tank, hay gasolina en el carro, if there's no gas in the si no hay tank, gasolina en el carro, if there's no gas in the si no hay tank, gasolina en el if there's no carro, gas in the si no hay tank, gasolina en el carro, we'll remain right where we nos are. quedaremos donde estamos. I refuse Yo rehúso to have supernatural potential, tener potencial sobrenatural, but have no fuel pero no tener to gasolina move me forward. para moverme hacia adelante. I refuse Yo rehúso to let these things in the world dejar que las cosas del mundo drain the fuel out of my tank. drenen la gasolina de mi vida. You know, there's people that steal fuel. ¿Sabes que hay personas que roban gasolina? I know in Bogota, Yo sé que en Bogotá you don't have any issues with crime. no tienen situaciones con el crimen. I know there's no crime Yo here. sé que aquí no hay ningún tipo de crimen, But pastors from Chicago, pero el pastor es de Chicago, where there's a lot of crime. donde hay mucho crimen. We were making coffee this morning. Esta mañana estábamos haciendo café He even stole my sugar. y él aún se robó mi azúcar. No, I'm kidding. No, mentira. You know, there's people that go around and steal fuel. Hay personas que van y se roban la gasolina, They'll put the tube in the tank. colocan el tubo en el tanque They'll start the flow y comienzan a fluir esa gasolina and they'll drain the fuel y drenan la gasolina into a container. en un contenedor. They're stealing the Están ability robando la gasolina for the car to move. para que el carro no se Every pueda time mover. you listen Y cada vez que tú escuchas to the report of the el world, reporte del mundo, they're putting the tube in your están tank. colocando el tubo en tu carro They're starting the flow y están haciendo que eso fluya to steal the para word of God robar la palabra de Dios right out of your tank. de tu tanque. When you listen to what's being said Cuando escuchas lo que se dice on social media, en redes sociales, on the news, en las noticias, at your job, en tu trabajo, the attempt el intento to steal your fuel de robar tu gasolina is happening right in front está of your face. pasando al frente tuyo. I cut it off Yo today. lo corto hoy en el nombre de They will Jesús. not steal my faith. No robarán mi fe, They'll not steal my word. no robarán mi They'll palabra, not steal my no miracle. robarán mi They'll milagro, not steal my no breakthrough. robarán mi rompimiento. This car Este carro is going to have fuel. va a tener gasolina. This car Este carro is getting ready to move va a moverse like you've never como seen. nunca lo has visto
moverse. in En el 2024. 2024, Get ready alístate to run with a new para momentum correr con un nuevo by the momento. power of the Holy Por el poder Ghost. del Espíritu Your best Santo. days are Tus ahead, mejores días están por not venir. behind. No están detrás. In Jesus' En name. el nombre de Jesús. Woo! Glory to God. Gloria a Dios. Shipo ramakasete ke riabashoto ramasaha. Woo, glory to God. Gloria a Dios. I feel joy on that word. Siento gozo en esta palabra. Shemaroposatakaratese. Rushoparamamayetia. Roborakite mamastese. Rushobrabakia. Re rabashoto romomosto. Ribestia katana. Robojekipe. Ribasto nomosataye. Rushuka mamateteve. Zoria kasananamaye. Shembara kote mama sotorebe. Vroboje kimiatalayo. Every attack Cada ataque of the devil del diablo against Colombia en contra de Colombia is being exposed. está siendo expuesto. Every antichrist spirit, Cada espíritu del anticristo, every plan of the cada antichrist plan del anticristo against this nation en contra de esta is nación being cut off está siendo by cortada the power of the Holy por el poder Ghost del Espíritu in the Santo. name of Jesus En el Christ. nombre de Jesucristo. Every wicked thing Cada cosa malvada trying to hold back the church tratando de aguantar a la iglesia is moving out of the way quita del camino by the power of the Holy por el poder Ghost. del Espíritu Get Santo. ready Alístate for a move of por God. un mover de Dios. Get ready Alístate for a breakthrough. por un rompimiento. Get ready Alístate. For a turnaround. Dios For le dará a la turnaround. vuelta. Le dará la For a vuelta. turnaround. Le dará la vuelta. For a turnaround. Le dará la vuelta. For a Le turnaround. dará la vuelta. Now shout about it. Ahora grita. Shout about it. Vamos, grita. Shebarabakasetehe. Rosotoramakatehe. Somebody shout, we've got victory. Alguien grite, tengo victoria. Say it again. Dilo otra vez. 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 Lift your hands and shout to the Lord. Levanta tus manos y Lift grita your al hands and Señor. shout to the Lord. Vamos, grita al Señor. Hallelujah. Aleluya. Shiborobosaka. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Gloria a Dios. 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 Gloria. I'd like our keyboard player to come. Si el pianista puede venir, por favor. Remain standing. Quédense de pie. I'm closing now. Voy a cerrar ahora. God is doing a big thing. Dios está haciendo algo grande. Not just in Colombia. No solo en Colombia. Not just in No Bogota. solo en Bogotá. In you. En ti. Don't ever believe Nunca creas the lie of the devil la mentira del diablo. that you've missed your moment, Que has perdido tu momento. that it's not possible for you. Que no será posible para ti. No, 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 no. no, no. God's working right now. Dios está trabajando ahora. God's word is working right Está now. trabajando ahora. And what God said is Y lo que yours Dios dijo que es tuyo, is coming into your hand sucederá y será in the mighty name of puesto en Jesus. tus manos en el nombre You de will Jesús. Se rejoice regocijará with your answer con tu with your respuesta, testimony con tu testimonio in your hand. en tus manos. In the name of En el Jesus, nombre de Jesús. lift both hands Levanta ambas manos and give God the y glory. dale la gloria a Give Dios. God the praise Dale la alabanza for a the Dios next 60 seconds. por los últimos 60 Lift segundos. your voice. Levanta tu voz. Shebabaranamoyo. Rabastakatalaye abaroshotoho. Oh, Ramamaye riatakasatahaye. Shobromorakate rikesotoho. Shibriarabosotoho. Maradiaraboshekehe. Yeah, a singer come if you want. One singer. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Gloria. gracias, Jesús.
If you're here today Si estás aquí hoy and the devil's lied to you, y el diablo te ha estado mintiendo, told you the best is behind, dice que lo mejor ya pasó. this is the moment. Este es el momento. I feel it in my Lo spirit. siento en mi espíritu. There's a spirit of faith Hay un espíritu de fe in this house en today. esta casa hoy. If you need a fresh Si impartation necesitas una impartición fresca of the spirit of del faith, espíritu de fe, I want you to come to this altar quiero que today. vengas a este altar ya. God is pouring it out. Dios se está derramando. You're going to another level. Vas a ir a otro nivel. In the name of En Jesus, el nombre de you're Jesús going to another level. llegarás a otro nivel. There's a new joy Hay coming. un nuevo gozo viniendo. There's a new peace coming. Nueva paz. Ha, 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 ha. Ja, ja, ja. Oh, there's a new joy Hay un coming. nuevo gozo. There's a new peace coming. Nueva paz. It's a spirit of Un faith. espíritu de It's a fe. spirit of faith. Espíritu de fe. It's a spirit of faith. Espíritu de fe. It's a spirit of faith. Espíritu de fe. Oh, Ramarakiste Barodo Shekete. Spirit of faith. Espíritu de It's a fe. spirit of faith. Espíritu de fe. It's a spirit of faith. Espíritu de fe. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. It's a spirit of faith. Espíritu de fe. Come on in close. Come on in close. Acérquense más, There's acérquense people más. still trying to come. Todavía hay personas que están viniendo. Come, come. Ven, Come ven, from the ven, wall. ven, ven, ven. Come from the De las wall. paredes, de las Come in. paredes. Vengan, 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 Oh, vengan. Rama Reki Separodo Ramamatekehe. Shiprodosa. Randolo Reki Barabasatakaha. Rendia Brojo Rekiste Barodo Shemamatakahaye. Ha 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 ha. We've got a spirit of faith. Tenemos un espíritu de fe. We've got a spirit of faith. Tenemos un espíritu de fe. We've got a spirit of faith. Tenemos un espíritu de We've got a fe. spirit of faith. Lo tenemos. We've got a spirit of Un faith. espíritu de fe. We've got a spirit of faith. Espíritu de fe. We've got a spirit of Tenemos faith. un espíritu de We've got a fe. spirit of faith. Tenemos un espíritu de Oh, fe. we've got a spirit of faith. Tenemos un espíritu de We've got a fe. spirit of Un faith. espíritu de fe. Ha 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 ha. Oh, Ramara Kiste Marobo Shekete. Marobo Shekete. We got a spirit of faith. Tenemos un espíritu de fe. Come on, lift those hands. Vamos, levanta tus Get manos. ready, get ready, get ready. Alístate, alístate, God's alístate. pouring it out. Lo está derramando. Ah. Ja. Oh, Roshe Baramama, Ebreki Sebado, Romo Kataha, Selebato, Rondoshe, Mambro Toste Kidi, Remeneketi Sepaha, Basto Damane, Rekegli Keba, Soto Ramada Lade. We got a spirit of faith. Tenemos un We got espíritu a de spirit fe. of faith. Tenemos un We got a espíritu spirit de of fe. faith. Tenemos un espíritu de fe. Kosheba, Remadoro Kostehe, Sanarakitehe. Listen to me, young people. Escúchenme, jóvenes. Don't believe the lie No te aprendas la mentira. that it's not your time yet. No creas la mentira que no es tu tiempo. God can't use you till Que you're Dios ya no older. te puede usar. God will use you now. Pero Dios te va a usar ahora. God will use you Te now. usará ahora. Listen to me, those that are older. Aquellos que están más ancianos ya. Don't believe the lie No creas la mentira. that you're now too old Que ya eres muy viejo to be used by para God. ser usado por Dios. The devil will tell you El diablo te dirá, your time is tu done. tiempo se acabó. Leave it to the young people. Déjalo a los jóvenes. God's not done with you Pero yet. Dios no ha terminado contigo. God's not done with you No ha yet. terminado contigo. You're still alive. Todavía estás vivo. And as long as you're Y alive, mientras vivas, God's got a plan for you. Dios tiene un plan para tu You ought vida. to get excited. Deberías de emocionarte. There's a new vision. Hay una nueva There's a new visión. vision. Nueva There's a visión. new vision. Nueva There's a visión. new vision. Nueva visión. New strength. Nueva fuerza. New strength. Nueva New fuerza. strength. Nueva New fuerza. joy. Nuevo gozo. New joy. Nuevo gozo. New joy. Nuevo gozo. Fresh resources. Recursos frescos. New resources. Nuevos recursos. Promotion from heaven. Promoción del cielo. Promotion from heaven. Promoción del cielo. Somebody declare, this is my time. Alguien diga, este es mi tiempo. Say it again. Dilo otra vez. Loud as you can. Más fuerte. Now lift your hands and receive it. Ahora levanta tus manos y recibe. In the name of En el Jesus, nombre de Jesús. I loose it today. Yo desato A fresh spirit of faith un espíritu de fe coming fresco upon every life que viene sobre cada uno. from this day forward. Desde este día en adelante, A new joy un nuevo gozo comes
comes into your spirit. Viene a tu espíritu. A new peace Viene paz. comes into your spirit. Viene a tu espíritu. New strength Nueva fuerza. comes on your body. Viene en tu cuerpo. Every attack of the Cada devil ataque del is diablo running from you corre de in the ti. name of Jesus En el Christ. nombre de Jesús. This is your day. Este es tu This momento. is your day. Este es tu momento. This is your day. Este es tu día. This is your day. Este es tu día. This is your day. Este es tu día. In the name of En el Jesus. nombre de Jesús. Receive it by the power of the Holy Ghost. Rejoice. Regocíjate. Rejoice. Regocíjate. Rejoice. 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 Regocíjate. Rejoice. Rejoice. Regocíjate. Come on, rejoice. Vamos, gózate. Rejoice. Gózate. We're going to shout in just a minute. Vamos a gritar en un We're momento. going to praise the Lord. Vamos a adorar. The team's going to praise God. Van a alabar a Dios. The proper response Y la respuesta apropiada anytime God does something new de cualquier cosa que Dios haga is to give him all the es praise. darle toda la gloria a Él. Oh, is to give him all the glory. Es darle toda la gloria a Él. He's the only one Él worthy es el único digno to receive the de glory, recibir la gloria, to receive the de praise. recibir la alabanza. And today, Y hoy we just stepped up ya acabamos de subir to another level. a otro nivel. You're leaving here today Te vas de este lugar on another level en otro nivel by the power of the Holy por el Ghost. poder del Espíritu You're de Dios. leaving here Te today vas with your promotion con tu from promoción heaven del in cielo the name of en el Jesus. nombre de Jesús. If you believe it, Si lo crees, as loud as you can, tan fuerte como give puedas, God praise. dale gloria a Dios. Come on, Gloria, come on, gloria, come on. gloria. He's worthy. Él es digno. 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 Come on, singers. Come on, singers. Vamos, canten. We're going to praise God. Vamos a adorar a Dios. I said we're going to praise Vamos God. a alabar a Dios. Somebody ought to lift your hands one more time. Una vez más, levanta tus manos. Father, in the name of Padre, en el Jesus, nombre de Jesús, let a fresh fire que un fuego fresco fall upon your people. crezca sobre tu, caiga Today sobre as tu we pueblo. praise you. A medida que te alabemos, Today as we worship you. hoy a medida que te adoremos, Before we leave this place, antes de irnos de este lugar, we thank you te damos gracias that we have que te received hemos recibido a spirit of un faith. espíritu de fe. The best days are ahead. Los mejores días están por venir, Not behind. no detrás, Not behind. no detrás. We're going higher. Vamos más alto, We're going higher. más alto, We're going higher. más alto, We're going higher. más alto. In the name of En el Jesus nombre de Christ. Jesucristo. If you believe it, give him the praise. Si lo crees, Give him the grítame. glory. Dale Come on, gloria. let's praise the Vamos. Lord. Let's praise